Nyob zoo ib tsoom nplawg tom qab txhua leej txhua tus. Zoo sab uas tau rov qab los ntsib mej rua yaav sawv ntxuv no hab. Today I wanna talk about qab still shot no, okay? Los yog cov qab nwg nyag lug moog ntau. Okay. I'm gonna name it qab still hit no, okay? Es kom nws txhob moog flat rua qhov yog kuv tso tas qab still shot no ces zoo ib yam li yug tua tuab neeg no ces YouTube's gonna flag my video, okay? I know there's been, you know, a lot of question on ib txha nplawg qab mind that they wanna know, los mej xaav paub tas what's qab elephant's preference or what's on my, yog cov qab ntaus li caag, cov kuv nyam tshaj plawg hab kuv ntshai tshaj plawg no, okay? I know there's been, you know, some question or, you know, in your, some of you guys' mind, okay? Es mej xaav paub no, okay? So kuv yuav muab coj lug tham rua mej no, okay? Yog vim li caag kuv txhad li ntshai cov qab uas nws mus nyag ntau, okay, ua tub saab ntau no, okay, tshaj plawg le any other kind of bird, okay? Here's why, okay? Cov qab uas nws lug mus nyag ntau es nws tsi pub nws tug opponent muaj chance lug mus ntaus nws le, cov no yog ib cov qab nws dangerous tshaj plawg hab txaus ntshai tshaj plawg na nplawg tom qab na, okay? Here's why. Because yog nws tsi pub koj lug mus ntaus kom tau nws muaj chance na es nws every time nws tau chance ces nws li, nws tsi pub koj lug ze nws li na ces nws tub yaa teem pauj tuaj ntaus koj lawm. Li yog thaum mej lug mus sib npuab ti ua ke ces nws tsi ntsug koj xees ces nws ntaus kag ntaus kag koj lawm na, okay? So cov no cov ib txha danger heev na, mej cov nplawg tom qab, mej yuav tau lug mus nrhav tsob qab no los yog cov qab le no yug na, okay? Which I have it, okay? Kuv tsob phab mab Taiwan na, okay, number ib no, nws yog cov qab muaj cov still shot no, okay, cov qab lug mus nyag ntau hab tsi pub nws tug opponent ntaus hab tsi pub nws tug opponent txaav ti nws li na, okay? So xaav qha no rua kuv cov nplawg tom qab, especially mej cov nyob rua saab phab phab Asia los yog Southeast Asia no, okay? Le Thaib teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, Phab Mab teb, tej ntawd no, okay? Mas mej yuav tau lug mus tau kuv tsob qab phab mab Taiwan number ib no, mej muab tov rua mej cov phab mab no mas nrawm heev li na, okay? Mej cov nyob saab tim ko mej tsi tau pum cov qab mev pav pav rag ntaus saab teb chaws Amelikas no tiam sis nrawm npaum nkaus li qab mev li na, okay? Mas mej cov nyob saab tim Asia, saab phab phab Asia tim ko mas mej tau lug mus muab kom tau kuv tsob maum qab phab mab Taiwan number ib no yug mas mej txhad tau cov qab li no na, okay? Mas tsob qab no hab cov qab li no mas nws txaus ntshai heev rua qhov yog koj ntaus ntau ntau hab koj tsi pub koj tug opponent, xyov lus Moob has li caag opponent, ib yam koj tug yeeb ncuab li koj tug whatever tug koj puab tug qab ntaus koj na, okay? Koj tsi pub nws mus ti koj ntaus tau koj li, koj ntaus ntau tshaj nws koj noj hab khaub yeej xwb no, okay? So nyob le ib yam mej saab Thaib teb Nplog teb tim ko no ces mej tau kuv tsob qab no no ces hab mej yug cov qab me me ais xwb na yom, mej yug cov qab le luj kawg nkaus los xyaa phaus mus cuaj xyaa phaus ob xyaa phaus peb tej hauv xwb na yom, hab mej yug phab mab nkaus xwb na. Ces yog nrawm nrawm kaug ntaus ceeb ncaaj mob mob hab tes tees pauj ntawm lub tauj qhuav hab zuas plaub ntawm cov xub ndlag cov tis xwb na, hab nws mus ntsab tshib dlaab ntaus. Ces dlej ib taag xwb ces puab qhov muag pib taag, puab tshib dlaab ua leb yim taag li na, ok. Es xav qha los rau kuv cov brother qab nyob rau sab Asia tim ko, ok. Cov qab lug moog nyag ntaus los yog steal shot no yog ib co kab dam tshaj plawg hab, haib tshaj plawg hab danger tshaj plawg na, ok, brother qab. Nwg yog ib tug qab muaj cov steal shot los yog nyag lug moog ntaus no es nwg ntaus le caag no na, ok. Kuv qha no rau mej na. Cov qab txaus ntshai nyag lug moog ntaus le no no mas nwg ntaus le no na. Yog thaum puab lug yuav ti nwg no ces nwg yaa teev pauj tuaj ntaus puab lawm no na, ok. So cov no yog cov steal shot los yog nyag lug moog ntaus na, ok. Rau qhov nwg tsis pub puab lug ti nwg ne, thaum twg puab lug yuav ti nwg ces nwg twb yaa ntaus taw qhuav tuaj lawm los yog ua li peb tso dlaag ua ntsej li los voos fej hoom lub ncaws tsis muaj nruab ntxoo tuaj ne, ok. Ces koj twb mag qw no ne, koj twb lug tsis tau ti nwg li ne, ok. Los yog nwg lug ncaj qhaab es nwg lug ntaus taab qhov lawj na, ok. Cov hluas nyuam qhuav yug qab li plaub tsib xyoo no xwb mas xyov mej puas pum cov qab ntaus taab qhov lawj na, ok. Tab sis mej cov nyob saab tim ko mej paub has tas kuv has taab qhov lawj ces ntaus li cas. Tus qab no nwg lug ncaj qhaab ces nwg lug mus ntaus kag koj li na. Nwg lug mus ntaus taw qhuav los lug mus rub nab koos. Nwg lug ncaj qhaab koj, nwg tsis ua xeeb los nwg lug ncaj qhaab ces nwg khaws pig kag khaws pig kag li khaws pob kws xwb na, ok. Ces nwg ntaus koj cib dlaab, nwg ntaus qaig na, nrov pig poog pig poog xwb ces koj ob peb lub xwb ces koj tus qab txhaav kag los yog qeeb kag los yog koj tus qab ua leb yim kag li os, ok. Cov no puav leej yog cov qab lug mus nyag ntaus li steal shot na, ok, brother qab. Another one, cov qab nwg lug mus steal shot yog cov nwg lug ti kag koj na, ces nwg tsis ua xeeb no na, nwg lug mus ntsab nkaus zuav, ntsab nkaus lawm koj tej plaub xub ndlag na, ces nwg rub dleb dleb ces nwg tua sib sib zus, tua kag koj taav los yog ceg los yog nwg lug tua kag koj qaig los yog koj lub hauv sab na, ob peb teg xwb ces koj tus qab txhaav kag qeeb kag li os, los yog nwg lug tsis ua xeeb nwg mus ntsab kag koj tej kooj tis na ces nwg tua taav tua ceg teg ua nwg koj xiam ua qhab kag li na, koj tuag ceg kag ua nwg koj zuav kag li os, ok. Mas cov qab nwg lug mus nyag ntaus los yog cov qab steal shot no mas nwg muaj cov technique, ok, lug mus ntaus li no no, ok. Cov no mas you can't really say that it's a style because style no mas nwg lub xeeb lawm no na, ok. Nwg lub muaj lawm no na, ok. So we can't really call it a style ua lub muaj no, ok. Lug Meskas peb has tas technique no na, mej cov nyob saab txawv teb chaws no, ok, tab sis lug Moob no ces nwg yog peb yuav muab has lug Moob ces peb yuav, kuv tsis paub lwm lub lug tab sis kuv yuav muab has tas yog nwg cov vib thi, nwg cov thaj thi nwg ntaus na, ok. Tsis yog nwg lub muaj os, ok, tsis yog nwg lub xeeb na, ok. Mej tsis paub mej yuav tau paub qhov difference na, ok, between qab lub xeeb los lub muaj los yog qab cov technique no, ok. Ho qab skill no mas yog nwg keej keej os, ok, mej to taub cov lug no different na, ok. Ib tug qab skill no mas ib tug qab ntse na, ib tug qab smart, ib tug qab very intelligent no, ok. Hab nwg ntaus keej keej no, ok. Ho tus qab maam nyaj no mas ib tug qab nwg nyam ntaus ntse ntaus ruam los nwg txug thaum kawg nwg yeej nyaj no, mej to paub cov lug no muab cais meej meej li no, ok, brother qab, kom mej understand na, ok. Cov qab nwg lug mus nyag ntaus los yog steal shot ces nwg muaj peb vib thi no xwb mas, ok. Nwg lug mus tsis pub nwg tus yeeb ncuab los yog nwg tus opponent lug mus ti nwg ces nwg tub ua taw qhuav yaa tuaj ncaws koj lawm los yog teem pauj lug Nplog lug Thaib has li ntawd no, ok. Los yog nwg lug mus ntaus taab qhab lawj, nwg lug ncaj qha xwb ces nwg lug mus tho nkaus koj ces cig plawg cig plawg lawm xwb, thlog kag thlog kag lawm xwb. Los yog nws los mus ntsab koj ntawm tej xub ndlag, zuas plaub ntau. Tab sis thaum nws zuas plaub ntau no mas nws ntsab tau koj ces nws nrug dleb dleb ces nws tua sib sib zug tuaj ces muaj ceem heev li na, ces koj mag ib ob lub xwb ces koj ntuav ntshaav kiag li os, ok. Los yog nws los ntsab koj dlaim kooj tis na, es nws los tua taav hab tua ceg na, ok. Cov qab no mas cov qab nws mus xyaum soj hab nws ntaus kab das txawv ntshai heev li na, ok. Mej cov hluas mej tsis paub lus Thaib los yog lus Nplog tab sis lus kab das ces yog dangerous heev na, ok. So qha no rau mej paub na, ok. So cov qab nws los nyag ntaus los yog xyaum soj no ces cov no ib cov qab dangerous tshaaj plawg nyob qab nuj khwb no na brother qab. Es yog mej xaav tau cov qab ntaus li no no ces mej tau tuaj ntshav kuv tsob qab phab mab Taiwan number 1 na, ok. Los mus yug mas txhob muaj cov qab ntaus li no na, ok. Es mej txhaj yuav noj sai hab noj taug na, ok. Es kom mej hab no paub los mus nyeem qab, twm qab, ntshav qab, paub los mus saib qab na, ok brother qab. Kuv xaav tham no kom mej hab paub txug, mej hab lub paaj hwj tawg mej hab open mind, ok. Es mej txhob xaav li mej lub mentality ruam ruam has tas kuv yuav tov li ub li no, kuv yuav yug cov qab luj luj xwb, you know, kuv yuav ntshav ib cov qab ntaus cev ntaus plaub es hab noj taug tej hov no, ok. Tsuas ho, you need to know what you're getting yourself into, ok, what you want and what you need, ok. So mej to taub lug ntawd na, ok. What you want is not what you need, ok. So mej to taub li ntawd na, ok. What you need is not what you want, ok. So you guys gotta know the difference, ok. Yeah, ntawm qab txaus ntshai li ntaus txaus ntshai li, ces kuv ntshai cov qab nws muaj cov steel shot li no na, ok. Cov qab no ib cov qab kab das los yog danger tshaaj plawg nyob qab nuj khwb no, hab cov no mas nws muaj chance yeej dlua na, ok. So kuv hopefully kuv elaborate rua mej kom mej muaj more insight, ok, has txug nws qab sib ncaws na, ok. Es mej rov qab yuav tau muaj cov no na, ok. Mej yuav tsum ntsoov ntsoov, yog mej tseem mus ua xeeb ib tsaam ces yog mej ncaj cov qab nws muaj cov qab nws mus nyag ntaus li no, xyaum soj li no ces mej ntuav ntshav mej ua leb yim taag li mas brother qab, ok. So kuv xaav los tham hab qha li no rua mej kom mej lub paaj hlwb tawg mej hab paub has tas, oh, ok, yeah, yog kuv ncaj cov qab no kuv tseem mus ua xeeb ces ib tsaam ces kuv twb mag qws ne, you know. Ok, mas cov qab li no los mas ntshav nyuab nyuab hab tov nyuab nyuab na, ok. Tam sim li kuv has, tam sim no kuv twb muaj cov qab li no lawm, ok, kuv twb tov tau li no lawm. Es mej xaav tau cov qab li no no ces mej yuav tsum tuaj ntshav kom tau kuv cov maum qab phab mab Taiwan number 1 no na, ok. Li ntawd na, yog mej tau kuv tsob mas tshoos na, ok, nws tsob mej pheej tas qab mev no ces nws, cov no no mas nws vwj rua cov qab xaij miv xwb na, ok. So mej cov phab mab lover los yog mej cov nyob rua saab Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb tim ko mej nyam nyam qab phab mab no ces mej yuav tau tuaj muab kom tau kuv tsob qab mev no na, ok. So tam sim no kuv tshuav peb tug lawm xwb os, ok, kuv cov qab mev no na, ok, ces kuv twb muab ob tug, kuv twb lees tas kuv yuav muab ob tug rua kuv tus customer, kuv ob tug customer tab sis li kuv has kuv cov nyaj puab tsis them tuaj kuv na, kuv cov nyaj sawv nraus los puab pheej tsis mob sab ua li, cov nyaj government los puab tsis mob sab ces kuv tseem nab hnub xub na, ok. Es thaum twg kuv tau kuv cov nyaj no ces kuv yeej yuav xa tuaj rua kuv ob tug customer no, ok. Kuv yog ib tug neeg kuv has li caag los kuv yeej ua li ntawd na, ok. Thov meb ob tug customer los thov meb ua sab ntev hab na, ok. Es nkaag sab kuv qhov situation hab rua qhov cov niam dlaab li li has los sab sab phem rua kuv li na, ok. Thov ua sab ntev li caag los yeej yuav tau qab na, ok. Mej cov nyam rov qab xaij miv li xyaa phaus tsib rov qab lug rua xyaa phaus ib xyaa phaus ob ntawd no ces mej tau kuv cov maum Phab Mab, mej pheej tas maum qab me hov na, ok. Mej has tau nwg cov ntaus le no na, cov no ces nwg ntaus le tug mab neeb dees le os, ok. Tug mab neeb dees mas nwg tseem ua xeeb hab tab sis nwg tej lub ces nwg lug ua taw qhuav ntaus koj hab cig plawg cig plawg ntaus koj le no na, ok. Hab nwg dlha mab laub, nwg dlha ib saam ib saam mas rov qab lug ntaus koj. Los yog nwg lug npuab ti kag koj xwb ces nwg tsis tham ntsab li, nwg ca ntaus koj cig plawg cig plawg li na, ok. So kuv tsob, tam sim no kuv tshuav peb tug xwb, ok. Ces kuv tsob mej pheej tas qab me hov no ces cov Phab Mab Taiwan no ces nwg thaj this nwg ntaus le ntawd na, ok. Thov txim, nrawm heev li na, ok. Qab nrawm ces tsis muaj cov nrawm tshaj no li na, ok. Le kuv tso tso dlaab, nrawm tshaj no ces nyuj hab twm hab ncaws laj kaub xwb na, ok. Ntawm qab txaus ntshai ces kuv tham li ntawd xwb na, ok. Kuv lug tham txug kuv cov line, ok. So ua li ntawd na, ok. Ho cov brother qab mej leej twg has tau kuv cov line los mej ho paab share, muab tawm rua cov phooj ywg suav qhov dlawg brother qab hab na, ok. So kom suav qhov dlawg has tau qab hab no, yus txhob greedy hab no, ok. Yus muab faib tawm rua luas los lwm hnub luas ho muaj cov zoo yus nyam los yus ho moog nqa ntawm luas rov qab lug hab no, ok. Yog mej pub tau los mej pub hab no, ok. Yog mej pub tsis tau ces mej muag ces mej tsum muag kuv cov maum no ib tug 5000 kom suav qhov dlawg ho yuav tau na, ok. Kuv has ntawm tug nkauj xwb os, tug maum xwb, ok. Ho tug laus mas mej nyav ua caag los kav lam na, ok. Es kom tsob qab no tsob line no nwg ho vam meej hab nwg ho ua koob moov rua yus no, ok. Nwg tsis yog qhov tas koj yuav muag 5000 kom koj nplua nuj na, ok. Kom mej to taub qhov no na, ok. Tug yuav yuav kuv tsob line no los yog mej tug tswv mej muab tawm kom mej nkaag sab, mej ob tog mej nkaag sab os. Qhov mej muag 5000 no mas kom txhob npam na, ok. Tsuas peb nyob hauv tsuas lub Matrix no los yog lub Matrix no ces peb yuav tau ua raws li lub Matrix txuj cai no, ok. Cov program txuj cai, es peb yuav tsum muag li ntawd kom txhob npam no mas, ok. Muab has nyaib nyaib li ntawd los yog peb muag li ntawd kom tug qab ho vam meej hab tug qab ho tsis tu sab no mas yom. Tsuas peb Moob mas peb muaj kev ntseeg li ntawd, tiam sis peb tsis paub tias peb nyob hauv lub Matrix ces cov program ua li ntawd no, ok. Kom tug qab txhob tu sab, kom tug qab ho muaj nqe, kom tug qab ho tau koob moov hab yus ho tau koob moov, ok, hab kom txhob npam no, ok. Kom mej ob tog mej ho to taub li ntawd na. Qhov limit ces kuv muab set li 5000 na, ok. Ho yuav has tus nqe 350 phav xwb mas av dlhau heev hab tsis muaj leej twg yuav yuav taug li na yom, ok. Es qha ntawd rua mej na, ok. So teb chaws Amelikas no no ces yog mej yuav yug, mej yuav ntaus li kuv tsob qab Phab Mab Taiwan es tsob qab mev mas tshooj ntawd no ces nwg lub range me aiv dhau na, ces tug qab yuav need space dlha na, ces sov puas yuav vwj na, ok. Tab sis kuv muab tso free range ces nws xwb mas vwj zoo heev li, you know. Ok, ces mej cov muaj lub xais luj luj ces hab mej yuav tsum yug qab miv ces li kuv tsob mas tshooj no ces vwj zoo heev na, ok. Ho mej cov super plucker qab lover qab ntau cev qab dlob plaub no ces mej nyam ces mej yuav tau need kuv tsob maum, tsob bread los yog kuv tsob temple, tsob nplaj npus no na, ok. Muab has lwm lub npe mej tsis paub ces muab has tsob nplaj npus, ok, yeej rau qhov yeej yog tsob nplaj npus na, ok. Mas mej yuav tsum yug tsob nplaj npus tam sim no xwb na, ok, tsob nyuj dlub na, ok. Kuv tseem hnov ib txhia tso YouTube tas nyuj qus na, funny tsawv tab sis tsis yog nyuj qus na, yog nyuj dlub na, ok, nplaj npus na, ok. Mas kuv recommend cov brother qab mej txhua tug es mej xaav tau qab ej qab quality qab zoo ces mej yuav tsum mus nrhav tsob nplaj npus no yug na, ok. Es mej txhad yuav tau qab zoo na, ok, hab qab kab das, mis qab ntaus danger na, ok. Ok. Qha no rua kuv cov brother qab na, ok. Mas tsob nplaj npus no mas ntaus tsis muaj caus li na, yog koj tu zoo zoo lawm hab nws keej lawm hab nws ntaus mob lawm mas tsis muaj caus li na. Yog Koj tus zoo zoo hab puab tsis ntaus koj xiam ces tsis muaj caus lawm na, hab koj ntaus lawv tsib dlej rau dlej thiab ces peb dlej mus rau plaub dlej thiab qab yuav tsum tuag li os. Tab sis yog puab tus qab tsis keej ces dlej ib ces tuag li xwb os. Ntaus tag ces dlej ob xwb ces puab tus qab tsis kam ntaus los yog puab tus qab ntxuaj ntxuaj tim xwb, hab fav ko taw xwb na, tuag ceg taag li na. Ok, qha ntawd rau mej paub na. Tab sis the question is, how do you know you got the legit black bull? Ok, this is how you can tell. Tsob black bull no mej muab tso tawm li cas los nws yuav lub xees nyav ntau li cas los kav lam. Tab sis mej yuav paub tas mej tau tsob legit no mas ntawm nws txhais ko taw na. Nws tsob black bull no mas nws ntaus laas sib sib zug heev os. Ok, hab nws ntaus mob mob heev hab nws ntaus qab puag puag na. Ok, nws ntaus rho rho heev na, nws ntaus ob peb lub sib sib zug xwb ces puab tus qab yuav tsum qeeb li, puab tus qab yuav tsum xiam li os. Ok, yog puab tus qab tsis tshua keej na ces ntaus li ob peb nas this xwb puab tus qab puag taag li os, los yog dlej ib taag ces dlej ob ces puab tus qab ntaus tsis laib li os. Ok, yog puab tus qab keej heev no ces puab tus qab tsuas nyob txug li dlej peb xwb na, tsis dhau dlej peb li na. Ok, ho puab tus qab nyob dhau dlej peb no ces puab tus muab mej tus ntaus saab lawm xwb os. Ok, so yog mej mus yuav qab ntawm cov qhees tas tau qab black bull no ces tsob black bull nws yuav tsum ntaus li no. Yog tsob black bull twg nws ntaus nws tsis ntaus laas luj luj es tsis ntaus sib sib zug heev na, ces nws tsis yog black bull na. Ok, qha no, this is how you can identify and verify. Ok, brother qab. So this way nobody could scam you or fraud you. Ok, kuv yog tus creator, kuv yog tus tso, kuv haj paub na. Ok, kuv mus qha li ntawd tas tsob line tsob xiab xais no nws ntaus li cas na. Ok, mej txhob pay attention nws lub xees rau qhov yus muab tau tod rau lwm tsob qab lwm yaam ces tej nws yuav mus ua qab xees qab pas kuais qab plaub plaub whatever na. Ok, tab sis kuv hais qhov nws ncaws na, thaum nws los ntaus na nws ntaus sib sib zug heev na. Ok, hab nws ntaus raug puab ces puab nyob tsis tau hab puab pheej dlha tsheej plhaw tsheej plhaw, puab pheej nchus ib ce na. Ok, los yog tej no puab tis nthuav kag nthuav kag los puab txhaav kag txhaav kag, ua nws puab fee hlo fee hlo lem hlo lem hlo li os. Ok, los muaj tej lub ntaus ib teg taav los ib teg ceg ces puab tuag ceg kag, los yog nws ntaus lub nraub qaum ib teg xwb ces puab ntsuav nrho puab tis poob tag zug tag nrho li os. Ok, tsob black bull no mas nws ntaus ntev ntawm nws no na. Ok, nws ntaus raug ib lub nraub qaum ncaaj xwb ces puab zug tag nrho li os, txeev puab xaav tshuaj li na. Yog thaum zoo ces teg koj pum ces tus qab zug tag nrho ces ob saab tis ces poob kag li na. Ces tus qab tej thaum nws plhu xav xav na, nws plhu tsis xav xav los nws caj sawv sawv ruam ruam li hov xwb na. Ces nws xav ntaus mas cas nws ntaus tsis laib li os. Hab tej thaum nws txug sav nws caj pheej quaj pheej quaj, nws pheej qaub qaub qaub, nws pheej quaj quaj li hov na. Ok, so kuv xaav los mus qha li no hab thaam li no, txug ntawm qab txaus ntshai, qab still shop hab kuv los update txug ntawm kuv ob tsob qab no es ntaus li caag na. Ok, mej yuav tau, mej xaav tau qab nkees qhuav li ces mej tuaj nqa no kuv tam sim nqa nyuab nyuab xwb hab. Seb kuv puas tseem yuav tso tau rau next year na. Ok, es kuv tso tau noob thaum twg los kuv mam li faib noob tawm rau suav dlawg. Li hais kuv ob tsob noob no ces mej ib txha nplawv qab yeej tau noob lawm na. Ok, tsob temple ntawd ces puab muab nyag lawm, tab sis temple tus brother Lek hab nws tus elder sister ces kuv yeej muab tso tawm rau ib tug brother qab, kuv tsis paub tas nws yog leej twg na. Tab sis koj tus brother ko koj ho tau los thov koj ho paab faib noob tawm rua ib txha brother qab hab es kom suav dlawg ho muaj qab zoo. Peb ho muaj kev lom zem hab muaj competition na. Ok, kuv xaav los qha ntawd rua mej na. Ok, es yog li hnub kuv nplij tau noob ntxiv ntau ntxiv los kuv mam li muab rua mej na. Ok, kuv txawm yog tus breeder los nyuab nyuab rua kuv li hab rua qhov muaj cov laib no pheej los control kuv ces kuv yuav ua tsis tau li kuv lub sab nyam sab xaav na. Ok, es yog mej cov ho tuaj nqa tau qab ntawm kuv los thov mej ho paab muab share tawm rua suav dlawg na. Es yog mej pub tau los mej pub, ho yog mej pub tsis tau los mej muag ib tug maum 5 phaav na. Ok, es tsis pub sab tshaaj 5 phaav. tsis pub qe tshaaj 5000 rua qhov kom nws vuaj rua qhov program kom rov qab muaj moo na, ok. Hab vam meej, hab txhob npam na, ok brother qab. Ua li ntawd na, vam hab tsa sab tas mej yuav kawm tau ntau tsaav ntau yaam lug ntawm kuv na, ok. Muaj dlaab tsi los txhob sab dleb, muaj tej yam txhob txhob sab los yeej meem tuaj complain na, ok. Yog muaj kev support los yeej meem tuaj complain tab sis mej siv code word xwb no, ok. Yog mej yuav complain yuav tshev kuv ces mej sau ntawv Moob na, ok. Mej nyav tshev lug phem lug zoo li caag los kuv tsis xaav li caag na, ok brother qab. Tab sis yog mej yuav tshev kuv tej yam tsis zoo nkauj no ces mej yuav tau sau ntawv Moob es kom YouTube txhob flag peb xwb no, ok. Es peb txhad los paub txug mej qhov concern, ho yog mej sau ntawv Amelikas ces YouTube lub censorship na, nws yuav nteg tau ces nws yuav muab mej cov comment erase los take out li, pheej muaj li no ces ntau ntau zag ces YouTube yuav muab kuv tshooj channel take down hab no, ok. Rua qhov kuv tub mag ib qho strike no, ok. So xaav kom sau qhov dlawg hab koom teg hab na, ok. Es li has yug muaj positive negative los yeej meem throw, you know, but peb yuav tau be smart siv hlwb kom peb txhob mag from YouTube xwb no, ok. Rua qhov YouTube tsis care peb na, you know. So mej yeej paub zoo zoo na, ok. Es zoo sab ntau na, and hopefully somebody or you guys learn a lot from me or in this video, ok. Kuv muaj sij hawm ib tsaam li hauv li caag kuv mam try to ua ib dlaim video ntxiv los ob dlaim rua peb saib na, ok brother qab. Es nyob zoo mej sawv qhov dlawg na, ok. New Year's round the corner, so I hope to see all the brother qab tom Fresno Hmoob New Year na, ok. Zoo sab ntau na, ok.